Alright, guai i Topa gualzawh ni, a lungdam ni muak dingin na kiman uh hia? Amah thungai dingin i kiman hiam? Man maw? Luka a lian 19, 28 panin ah 46 zo tuni i Lai Siangtho sut nading hi. Hosanna cih ciangin ah, tu mahmah in hong hon in, save us now cihna hi ei maw? Hong hon in bek hi lo in ah, tu mahmah in ah hong hon in maw? Tu lianin hong honkhia ta in cihna hi ei. A tel lo i om khak leh in, i muh tek leh Luka 19na, 28 pan 46 hong simkhawm ni in ah, a zong laite a dingin a thuciam lui a na om in ci. Luka pen. Ok. Simkhawm ni le. Jesu in hih thu teng a gen khit ciangin amah masa-in Jerusalem khua manawhin a paisuak hi. Olive mual tunga a om Bethphage le Bethany khua nai a tun ciangin a nungzuite nih masawlin amaute kiangah, mai-a om khua va pai un. A khua sung na lut uh ciangin kuamah a tuan ngei nai lohna lano khat khau a kikhih na mu ding uh hi. A khau sut unla hih lai-ah hong kai un. Mi khatpeuh in, bang hangin sut na hi uh hiam hong cih leh, Topa in deih hi, ci-in dawng un, ci-in a vaikhak hi. Amaute gel zong paipah uh a, Jesu gen bang tektek mahin a na om hi. A la khau a sut laitakun la neite in, bang hangin sut na hi uh hiam, ci-in a dot ciangin, Topa in deih hi, ci-in a dawng uh hi. Amaute in Jesu kiangah a la paipih uh a, a lano tungah a puan uh phahin Jesu a tuangsak uh hi. La tungah tuangin Jesu a pai laitakin a lampi tungah mite in puante uh na phah uh hi. Jerusalem khua a tunkuan Olive mual a lamsuk tuah a kipatna panin Jesu nung a zui mihonpite khempeuh in amau muhsa na lamdang liante hangin nakpitakin a gingin Pasian tungah lungdamna ko-in amah phat ding kipan uh a, Pasian in Topa tangin a hong pai kumpipa thupha pia ta hen. Vantungah nopna om henla, Pasian minthang ta hen, ci-in a awng uh hi. Tua ciangin mihon lak panin Pharisee mi pawlkhat in Jesu kiangah, Sia aw, hih bangin a awng na nung hong zuite kham in, a cih ciangin Jesu in, ken kong ci in ah, hih mite in hong phat loin khawl ta le uh zong, hih lamdunga suangte in phatin awng veve ding uh hi, ci-in a dawng hi. Jerusalem khua hong nai semsem a, a khuapi a muh ciangin Jesu in tamlawh a, nopsak tawntung theihna ding bang kisam hiam, ci-in tuni-in thei lecin ut mahmah ing. Ahi zongin nang na thei thei kei hi. Na kimkotah na galte in a panmun ding uh hong to-in, hong um cihin, hong nehcih hun hong tung ding hi. Nang le na kulh sunga om mi khempeuh hong sumai ding uh a, a omna ngei munah suang khat zong om nawn lo ding hi. Hih bang a pianna pen nang a hu ding Pasian hong pai lam na phawk lohna hang ahi hi, a ci hi. Tua ciangin biakinn sungah Jesu lutin a sunga om sumbukte hawlkhiat ding kipan a, ka inn pen thungetna inn kici ding hi, ci-in Pasian a genna thu Lai Siangtho sungah kigelh hi. Ahi zongin note in gutate pukna phualpi na suaksak uh hi, ci-in amaute kiangah a gen hi. Topan i Lai Siangtho sim i tan ciat a ning thupha hong hisak ta hen. Na nuih nadingun a na nuih zau tam thei lo. Dena a Mangpau in sim leucin Topa Jesu in ah, Pharisaite in ah na mite khawlsak in a cih ciang, mipite khawl le zong suangte, rock-te kiko veve ding hi, ci ei cianga muanpite pawl thangah nadingin ah, Mangkangten the first rock concert hi, ci uh ei ve. Suangte kiko veve ding ahih ciang rock concert masa pen hi ding hi, ci uh ei. Ahi zongin ah, thawhkik ni ciangin ah mipite a daih ciang suangte kiko in ah, han khuka suangte zong kilawn hi ahih dan thawhkik ni ciang sut ni ei maw? Ahi zongin tu-in ah Topa Jesu Jerusalem ah gualzo in a lutna sut ding hi hang. Tua mai-in ah Zomite in ah lungdam bawl khawng thupi kisa in ah, kisa phadiak in ah a thupi mah hi. Pawi kibawlin, an kilui in ah, thu kisungin, cialpi bang kibawlin, an kine khawm in ah, kuang sawk khawm in ah, kigual nuamin Topa tung lungdam kiko hi. Ahi zongin ah, i nawlkhin zel pen, Hih nisuh nipi le Topa hong sih ni Good Friday le thawhkik ni pen a thupi mahmah phadiak hi zaw le kilawm napi in ah kinawl hin kha zel se hi ve aw. Kei bang tuni nisuh nipi ah ankuang i um khop ding pen ka khankhiat khit tuni a masa na pen ding hi in ah pawlpi in hih bangin ah a kivaihawm. Tua pen ka lungdam mahmah in ah hih bangin ah hong vaihawm nisuh nipi i Topa gualzo in a lut ni a nung umpihte Topa in ah thupha hong pia semsem ta hen. Hih ni a ding thugen ka kithawi laitakin ah hih Lai Siangtho mun tawh a kisai lo a bang lah a kisai mahmah khat ka lungsim ah hong na kilo lua in ah Philippi a lian 3 a neu 10na sawltak Paul in ah Jesu ka thei nuam hi, ka thei semsem nuam hi na na ci. Sawltak Paul pen Philippi Lai Siangtho a gelh laitaka thawnginn sungah a sih ding ngaka om ta, a leitung kum zong kum 60 val khin ta. Mihing ngeina zong a si thei ding, teek kuan, nitum kuan a ngaih, a nai hi ta. Ahi zongah khamite gendan bangin a gen leng Lai Siangtho a mi ahi hangin ah pawlkhat in tua mun sese khong len nuam phadeuh ahi ciang a thangah nadingun a gen leng vantung that thumna, dawl thumna dong a tung khin hi sawltak Paul. Tua zah vision a mu khin, Pasian tawh kalsuan, vantung pana vakin a kap khit hi napi in ah Pasian tawh naitak a nungta khawm pan ah Jesu ka thei sem nuam hi ci lai zen hi ve aw. Kei nupi papi hi ta ing, Jesu ka theih beh kul nawn kei na cih le bel khial, na kha mit tawh lua ahih man theih beh kul nawn lo sa hi mai thei. Tua ahih man tuni in ah Topa Jesu kua hi a, Jerusalem ah a lutpa kua hi hiam cih pen limtak hong sutpih nuam ka hi ve. Tuni i sermon pen nang focus zong hong hi lo mai thei. I pawlpi focus zong hong hi lo ding. I minam focus zong hong hi sese lo kha dingin, ahi hang gualzo Jesu focus mahmah sermon gen sawm hi ve. Tua dingin ah a kiman mahmah dingin ah kong ngen nuam a, hih lai-ah khamkhual kici khat in ah laibu gelh in ah, tua takah a zawlpa tangsem in ah thulu khat gelh in ah, Mike Reeve kici, England te Lai Siangtho siam khat i gelh ka lawmpan, ka zawlpan ah ka best friend in hong let hi in ah, tua a letna hong sim nuam pak ing in ah, Mike Reeve kammal hoih ka sak den khat om hi. Aman a genna ah na ngai vawh le limtakin tua pen. Khat veivei Jesu cimtak huai kisa hi. I lungsim khatah amah tawh kisai theih ding om teng thei khin. Amah sungah nopna om teng zong ciam khin danin ngaihsutna haihuai mahmah kinei thei hi. I zai-ah tua pen. Khat veivei Jesu cimtak huai kisa hi. I lungsim khatah amah tawh kisai theih ding om teng thei khin. Amah sungah nopna om teng zong ciam khin danin ngaihsutna haihuai mahmah kinei thei hi. Tua in kha thadahna hong tun hi. Ahi zongin limtakin ngaihsun leng, Jesu in a kiciangtan thei lo a vanglian Pa Pasian lungsim pen tangtawn pek panin tuni dongin gen bang om het loin kicingtakin na lungkimsak thei hi mawk hi. Topa Jesu in tangtawn pek pan a Pa Pasian lungsim pen lungkimsak thei. En Jesu i cimtak khakna hang pen i mittaw lai ahih man hi. Pa Pasian zong hun khempeuh ah Jesu hangin lungkim thei ahih leh nang le kei adingin bel Jesu pen gen zawh loin kicing lua mahmah hi ci. Tawntung tawntunga Pa Pasian le Tapa Jesu kithuah a lungkim ngaungau den ahi a, nang pen na pianthak zawh kum 10 zong pha nai loin Jesu thei kisa cimtak bawl na hih leh bel na kha mittaw lua lai hi a ci hi ve. Man na sa uh hia? Na kiang ua tek na len unla. Topa peuh na cimtak mawkmawk hia, haivai lua na kici pak dih vo. Ei, na kici un maw? Na mit a taw a hiam, ahih kei leh a taw lo ung limet in na kici lai dih vo. Ka nuntakna ka pianthak ma hi taleh, ka pianthak zawh hi taleh, nuntak thak ka neih ma hi taleh, ka neih zawh hi taleh, kampau, luhek, gamtat ka kisik tampi om ahi ve. Ka pianthak mate kisik ka ngaihsut nop nawn loh, ka lungsimah hong lut lian leh phawk lo ka kineih zong om a, ka pianthak khit nua ka gamtat kampau luhek pawlkhat zong ka kisik om lai hi. Lakik ding hi leng lakik dek suai lo ding. Million 10 hong kipia ding hi leh zong ka lak kik nop lo, ka tuah, ka gamtat khelh ka thei om hi. Ahi zongin ah ka dam sung ka kisik ngeingei lo ding pen Kisikin 10,000, teng 10 hong pia ning ci leu zong ka kisik loh ding pen ka nuntakna kum 5 sinsen Lai Siangtho sangin ah Greek le Hebia tawh sut ngekngek a ka Topa Jesu ka sut ngekngek pen ka damsung kisik ngei lo ding ka hi. Kum 5 sung Jesu ka sut ngekngek zong thei khin zo lo. A Greek Thuciam Thak a kigelh a Greek tawh kigelh hi in, tua nangawn hawmthawh Jesu pen a khuatang pau ah a zat pen Greek pau hi loin Aramaic zang ahih ciang Eloi, Eloi, lama sabachthani cih pen Aramaic pau hi. Tua pen Lai Siangtho hong kigelh ciang amah Aramaic pau a pau in a pau teng pen Greek pau a kilet ahih ciang hih Greek kammal pen zang ahih leh Aramaic pau ah bang pen ahi tam a zat cih nangawn a kisut ahi ve. A Lai Siangtho ah pen bang a hawmthawh hi lo napi in tua sangin ah a kammal bul zat zaw Aramaic pen bang ahi tam cih sen a kisut hi. Kum 5 sinsen sampulh liangin ah Topa Jesu tawh kisai sut sinsen napi in tel khin zo lo. Ka sut tektek le khumsa tektek mawk hi veng aw. Lai Siangtho sangin ah Jesu tawh kisai a kisut ciangin ah Trinus complex kici in ah Topa Jesu pen na telsiam nop le mitlim lang bangin Jesu na et ciang Trinus complex mitlim lang bulin kici a. Tua in a gen nop pen Jesu pen khatvei thu in ah, hih danin gen ni. Thuciam Lui ah Pasian in ah sathau a nilh nam thum om ahi ve. Kamsangte sathau nilh e. Maw, prophets, kamsangte. Siampite sathau nilh e, priest. Kumpite zong sathau nilh. Ang i Topa Jesu pen kumpi maimai kici lo, siampi maimai kici lo, kamsang maimai kici lo, Messiah maimai kici lo, Hamasiah cih ciang, Johan tampi tak om in kei gen pen tua Johan pen a ci hi leng i telsiam hia? The Christ, Christ bek hi lo, Messiah bek hi lo in ah, the Messiah, Hamasiah a ci in ah, tua in a gen nop pen sathau kinilh office thum, siampi, kumpi le kamsang teng khatvei thu in Jesu hi khawm hi a ci ve. Na, a kitel tam aw. Thuciam Lui ah Pasian in ah siampi a tuam nei a, Levi mite seh a, kumpi a tuam nei a, mawte. David suante kumpi hong hi suk uh a. Tua zawh ciangin ah kamsang a tuam a neih, hih teng thum sathau nilh teng thum pen khatvei thu in Jesu hi khawm hi. Tua pen Trinus complex hi. Tua pen Jerusalem ah Topa hong lut ni-in a thum a kician ahi ve. Tua hang a tuni a i sermon thulu ding pen ka kumpi, ka kamsang le ka siampi Jesu cih gen sawm hi ve. Limtakin ah na ngaihsutna khuakte uh, na khamitte uh zong na hong un la. A masa na pen dingin ah kumpi Jesu lano tungah hong pai hi cih gen masa ni in ah. Olive mual pen Jerusalem khuasak ah hi in ah, pawlpite in ah ka ticket ding nong leisak uh ciang va pai ni in ah. Ka ciamnuih hi. Jerusalem hawh nuam na mu le hawh khop thei hi maw. Olive mual pan Jerusalem etsukna hong lak nuam ing in ah projector hong suak in cin. Tampi in i telkhelh pen Topa Jerusalem kelkong ah gate ah a lut lian ciang a Hosanna ci-a na kidawn ding en kisa hi lo. Olive mual om in, tua mual khang ah Jerusalem om in ah, Bethany, Bethphage pan a Topa hong pai. Bethany kuate khua le Lai Siangtho simsim ten thei ding. Bethany ah kuate om a le Mary le Martha, Martha te khua. Jesu pen tua khua inntek mahmah hi ve. Misi nangawn a kaihthawhna hi ve. Mawte, Isaiah in a gengensa Messiah hong pai ciangin ah mittawte kihong ding a, khebaite dam ding a, cinate dam ding hi, dawite kihawlkhia ding zongin ah misite kaitho ding teng khempeuh pen a tangtung khin ta hi ciang mipite in Jesu pakta luai ta in Jerusalem ah na dawn pan uh hi lo in ah Bethany pan a Jesu a zui uh ahi ve. Topa tawh pai khawm uh. Mawte, in Olive mual pan a, Bethany, Bethphage te pen Olive mual a om hi in ah, tua pan a Topa tawh hong kizui uh hi. Jerusalem ten zong na dawn tuah ding. Tua hun la en, Olive mual pan a Jerusalem na etsuk uh le hi dan ding hi. Olive mual pan a Jerusalem man kilasuk mah hi. I pai ciang a kician zaw in hong hilh ning. A mun a kician zaw in hong hilh ning in ah. A suangte zong bang kizang hiam cih a mun ah, ka ticket ding a lei penpen, a suangte zong hilh ding. Topa a kah laitak ah a dinna mun zong hilh ding, kei ticket ding a lei penpen. Topa lenggah Judah, sorry, pawlkhat lungleng kha ni uh cei, tua lam a pai kei ni. Na, a man na muh ding uh i deih man hi ei maw tua pen. Ina na lungsim ah na koih ding uh pen a na kidawn tawm hi lo ina, Jerusalem hong zuat ding ciang, tua laitak pen Paikan pawi hun ahih cianga Judahte thukhun ah Jerusalem kima teng na hih leh Paikan pawi ah Jerusalem a pai ding ahi ve na innkuan uh a. Tua mana tua laitak Jerusalem ah mi tam mahmah ding. Bang hang hiam cih leh Passover ni, Paikan pawi ni a maw, tuu a kigo, mawhmaisak nadinga tuu kigo pen 250,000 val kigo zel hi ei ni khat a. Innkuan khat ah tuu khat ahih ciang 250,000 hi leh innkuan bangzah om ding Jerusalem ah. Tua ahih ciang amau Paikan pawi muak dinga Bethany, Bethphage khawng pana pai muaimuai in Olive mual tungta Jerusalem gal muhsuk. David suan Jesu in ci-a kiko ziahziah uh ahi ta ve. Tua pen Topa Jesu in ah bang ci a leh lano lasak mate. Lano lasak in, va pai unla, va kai un. Bang ding a cih leh Topan kisam ci. The Lord needs it ci in ah. Hih bang bel sermon khat suak thei ding. Pasian in kisam a cih leh pia ziau lecin nang thupha ding hi mai maw. Tua lano nei pen tuni dong a mi a kitheih loh hang leitungah hampha pen khat ahi ve. Jesu ading a phalkhak mana tuni dong Lai Siangtho amah kigelh kha hi mawk ahi ve a lano pen. La nei tektek dingin hampha hi mawte. Ahi zongin tua lam hong gen nuam keng. Ahi zongin na kiang ua teng na len pak unla Topan hong nget a om ngeingei leh sit loin pia in na kici giap di vo. Bang hong ngen tam bel thei kei ing in ah. Ahi zongin ah i sermon a lut nai lo ki liang ei. Topan hong nget khat hong hilh nuam pak ing ei. Luka 20, 22, 23 khawng na sim uh leh mi khat hong pai dingin Jesu mawhsak nuam lua kisa in ah, Caesar kiangah tax pia un, siah pia un a cih ngeingei leh nang Caesar nuai-ah om maw ci nuam lawsia lua khat hong pai in ah, Topa, ko ka siah uh kua kiang pia ding a cih leh Topa Jesu in bang ci a leh, tua sumsik ah kua lim le mel om hiam ci mawte. Tua ciang bang ci a leh, Caesar lim le mel om hi, Caesar ate Caesar kiang pia un ci. A gennop na tel uh hia? Topa Jesu in a gennop maw? Nang tungah kua lim le mel om a ci ahi ve. Mihingte tungah kua lim le mel om a leh Pasian maw? Tua ahih leh Pasian ate Pasian kiang pia un, nang Pasian kiang kipia in a ci ahi ve Jesu in. I tel hia? Caesar a, Caesar lim le mel tua sumah om ahih leh Caesar pia inla, nang pen Pasian lim le mel omna na hih ciang nang Pasian kiang kipia in a ci. Topan hong nget na theih kei uh leh nang hi ei. Nang na kipia lecin Topa hong tuang leh leitungah mi hampha pen hi ni teh maw. Leitung teh bangin ah a hampha pen na hi kei zongin Pasian mitah hampha pen hi ni teh. Ahi zongin ah tua hi lo ei i sermon ding. Tua gen sawm hi lo. Gen sawm lohte zong tam pian kha mai thei maw. Ina, gen sawm loh sermon cih dan khat ina. Topa Jesu lano tawh hong pai sese. Bang hang lano tawh pai ahi diam? Kumpi ahih buang leh kumpi lano a tuang na tam muh hia? Kei ngaihsutna bang bel kei kumpi hi leng sakol kang zong zang kei ning. Vom hilhial dingin ka dintan khong pha ding, a mul kaisuk zeuzau dingin ah. Namsau khat tawh kuan ni ei ci ceca ding. Nang Topa tua ci lo, lano tawh hong pai. Bang hang lano zang? Khatna, Solomon, David thakhek dingah kumpi ahih ciangin ah David in ah Solomon pen lano tawh lutsak. Khatna, Solomon bang David suan le khak kumpi ahihna lahna maw. Nihna, lano pen tanglai in ah Pasian in ah sa siang lo ci ahih manin ah la pen sa siang lo, unclean animals ahi ve, Judahte thukhun ah, Mosi thukhun ah sa siang lo hi in ah. Tua mana Judahte in Gentile-te genna lano zang uh ahi ve. Gentile-te tungah gualzo pa cihna lano ang tuang ahi ve. Mawte, telsiam mawte. Sangin a om bangin a telsiam hiang ci-in a lu hong sun maw. Na suk uh leh telsiam, na suk kei uh leh telsiam lo gen kikkik ding. Hen teitei ding, a lut ma dong. Ina. Tua zawh ciang a thumna pen bang om hiam cih leh, lano pen, sakol pen galdo ding cihna hi a, lano pen kilemna bawl ding cihna hi. Amah pen galdo dingin hong pai hi nai lo a, a nih vei hong paina ciang bel galdo ding a hong pai ciang Mangmuhna sim leu cin sakol kang tawh hong pai ve. Tua pen kilemna bawl ding a hong pai ahih ciang, mi kei ding a hong pai hi nai lo ciang lano tung hong tuang. Tua pen Ezekiel khawngah a kigen khol khin ahih mana mipite in tel lua. An tel napi un tel khin lo. Rome-te sat cimit ding pa na ngaihsun teitei mawk uh hi ve aw. Mipite na. Tua mana tuni mahmah in hong hon in, Rome-te khut pan hong hon in ci-a a kiko uh ahi ve. Ahi zongin a tel lo uh pen, Jesu in amau honkhia lo ding, honkhia lo mahmah ding, Rome-te khut pan zong honkhia ding, dawimangpa khut pan zong honkhia ding hi. Pasian kumpi gam tung ding ding, Pasian kumpi gam tuni mahmah kipansak dinga Jesu a deih uh ahi ve, a vaidawn teng in ah. Ahi hang a tel lo uh pen, a leitung lunggulhna un zo lo ta ahih ciangin Lai Siangtho pen mun khat lai-in a dang mangngilh ta uh ahi ve. Lai Siangtho na kizawhsak kei uh leh maw, pawlpi mite limtak kong it te na ngai vo tua pen. Lai Siangtho na kizawhsak kei leh maw, na kisapna tawh kituak a Lai Siangtho na utna munmun va man ding hi ci. Ang Lai Siangtho tel mahmah lecin utna munmun mat thei lo. A Lai Siangtho in ei hong khel in Lai Siangtho khel sawm lo. A tel lo uh pen, tua Late pen i en pak dia. David suan Jesu in ci a kiko muaimuaina pen uh Late 118 pana kila hi in ah. Nisuh tawh dawn cih khawng pen Late 118 pana kila hi in ah, gualzawhna hi in ah. Ahi zongah amau tua a gualzawh kikona teng bek na la un ah, a nuai a 27 pen na mangngilh ta uh e hi mipite in ah. I simkhawm diam tua takah pen hehpihna tawh. Topa pen Pasian ahi hi. Amah in eite tungah nopsakna hong pia zo uh hi. Na khut uh a singhiangte tawi-in biakna taukim kawt ah pai un ci. Amau Topa Jesu pen kumpi bang bek a na dawn un. Ahi hangah Lai Siangtho in hong pai ding kumpi a genkholh pen hong uk kumpi ding bek hi lo a, biakna taukim kawt ah pai ding. Biakna tau, altar, biakna tau a siangtho pen mun ah kua bek lut thei a leh? Siampipa. Tua hong pai ding kumpi pen siampi ding ahih lam uh Israel ten mangngilh kha e. Tua takah 27 a bul ciangtan bek deih un ah, biakna taukim kawt ah paipih un cihna mun na deih nawn lo e. Pasian kumpi gam nopna a bei theih ngei lohna, leitung mawhna in hong hen nawn lo a, dawimangpa'n hong zo lo a, Zawmahte in zong hong zo lo a, a lut nading uh, Pasian kumpi gam a lut nading un ah kumpi ahi siampipa in ah mawh maisakna kithoihna a bawl phot kul ahih lam na mangngilh uh e. Tua hi ve Judah ten a mangngilh khak. Pasian kumpi gam, Jesu i ukna gam na lut theih nading maisak na hih phot kul hi. A sisan tawh sawp siang thoih na hih phot kul, tua pen mangngilh kha uh e. Vantung na tun nop leh, Pasian kumpi gam na lut nop leh, Jesu na kumpi ding ahih leh maw, maisak na hih phot kul e. Jesu pen Rome-te tawh kilemna bawl ding a hong pai hi lo a, Israel-te a taktak a a saltanna uh bang hangah Rome-te khut nuai-ah om kha uh a leh, mawhna hang ahi ve. Pasian Isai-te sawl, Jeremiah-te sawl, hih bangin om kei un, na om uh leh mi sila suak ding hi uh teh. Thumang nuam lo. Mi hong pai ding a, galten biakinnpi hong susia ding hi, thumang nuam lo, galte hong pai. Rome-te khut nuai-ah a om khakna pen uh maw taktak a mawhna hang hi in ah, Jesu in ah tua mawhna damsak le suakta ding uh thei ahih ciang, amau bel Rome-te khut pan bek a suahtak ding uh tin, a na sak taktak pen mawhna ahih lam thei lo kha uh e. Zato inn khawng i pai ciang, i natna kician tak a hong zong khia lo a, i lu na peuh khawng Panadol hong piak uh leh kidam tuan lo ahi ve. Tomcik nuam tuamin na kik veve. A symptoms maw, a natna hong kilahkhiatna pen bek na damsak sawm uh a, bangin na sak hiam cih na zonkhiat kei uh leh, tomcik a dam hang hong pai kikkik ding ahi ve. Tua bang na tuak kha ngei uh hia? Tuak kha ngei mate. A sungtawng a dam kei leh, zunkhum neite bang zong, den ciang zong sa ne ding hi ciang, zing ciang a tho zo lo pawlkhat kiom ding, mit bawk khe bawk pawlkhat kiom ding. Sikhum neite in ah a khe khawng uh hong bawk miaimuai pen, a bawk pen bek damsak sawm le uh, tomcik a dam hang bawk kik ding ahi ve. A bawksak pen a sikhum ahih ciang, a sikhum control le uh a bawk pen kiam ding ahi ve maw. Rome-te khut nuai-ah Judah-te a omsak pen mawhna hi in ah, Jesu in ah a Rome-te hi kei ve aw, a nawngkai pen na mawhna uh hi ve, kei na mawhna uh hong damsak phot leng, Pasian tawh na kizop loh uh hi ve, kizom phot le uh cin a pualam hong dam inteh a ci hi ve. Amau pualam dam ding bek na awlmawh lua. Sia Thang Biak Mung, Matthai, Marka, Luka, Johan hilhcian, tuucingte ciangkhut cih Lai Siangtho hilhcian hong gelhpa pen, a tangthu zong pawlkhat kiang kong gen khit hi. Laisiam in ah, ahi zongin ah laisim thadah, tapa neihsun hi in ah, kingek bawlkhial pian, a pianthak ma in ah, tan 12 pen kum 4 sin. Ahih ciang amah tan 12 boih la hi ing a ci ahi ve. Tan 12 graduate kici in ah, kum 2 sin ding pen aman kum 4 sin, ong thei mahmah lo, laisiam lo lei lo, piat luai ciang a, Aman a gen cianga kum 19 kipha panin khamtheih kinaksuk luai cianga zanhak bang tuleng i kawng khawng kham kigawng luai cia, i tawguh khawng kham, i kianga putekte la tu zo zum huai tak ei ci. Khamtheih naksuk luai cianga a ni khat a biangkawt a ihmut laitak guah in kha dan a phawk, bang ci a li zan kim lai hi guah ci a et leh a nu thungen, a lupna kiangah a nu thungen, a nu khitui takna na hi a biangah. A nun thu ngetsaksak. A toma gen inah Pasian a nuntakna hong khel, hong piangthak. BA hong zo, MTh zo, Manipur ah BA amah result a suah inah Manipur pine bup ah Meiteite lakah zong amah a khatna pang. Manipur State ah Sociology a top one ah hong pang ahi ve. Kum 30 a pelh ciang lai sim kik, BA sim kik, top one a pang veve. Tua pan hong pianthak ciang teci pang inah, ka pianthak mah ka nun hong mi hoihsak sawm in, lawmte inn khong vak leng hong delh ci. Hong kai vauvau. Inah ciah hak leng phone hong set in, nong pai tai, nong pai tai, nong pai tai a ci den kei. Ahi hang ka nun a theih loh uh khat pen hong piangthaksak ziau, Jesu hong neisak ziau le ken tuate pelh ding ka hih lam na thei pah kha lo. Kei ka piangthak ciang ka nun tua dan hong sapsap kul na lo, ken pelh ziau ci. A sunga pen dam tai cianga. A sunga pen dam tai. Jesu inah Rom te hi kei ve aw, na buaipih uh. Pasian tawh na kizop lo uh hi ve. Tua mana lano tawh hong pai hing, Pasian tawh hong kizomsak kik ding a ci. Tunin Pasian tawh kizom lo, Pasian itna in hong nawkkhak nai lo i om ta maw i pawlpi sungah? I om leh Topa tawh na kizop ni uh ahih ngeingei le bel no a dingin leitungah ni thupi pen hi ding hi. Pasian in hong nawk ciang maw, Pasian tawh i kizop ciang maw, a pualam zong damdam a hong dam hi. I koihkhiat zawh lohte zong damdamin Topan hong koihkhiasak hi. A koihkhiat ding tawh na buai lua masa kei unla, a sunga pen damsak ding, Pasian tawh kizop ding na hanciam masa dingin hong ngen nuam ing. Khangnote kiang nung, khangno conference in a ka gen a, kuamah kisilna khan, Jesu khan lut ding, nak siam si nge le, Jesu khan a tel lo na mu hia, kisilna buk ka cihna hi e. Shower lut ding, kisil ding kuamah a siangsa lut lopi mawte. I Topa Jesu kiang a nin ma kizuan a man hong sil siang ahi ve. Na zuan leucin Topa hong sil siang ding hi. America galkap khat pen Vietnam a galdo a pai inah, galdo a pai ciangin a min zong hong lot ngah nawn kei ing inah, tuni ka gen sawm hi lo, hong suak vat ai cianga hong gen leng. Vietnam a galdo a pai inah, tua pen grenade bom pen, tua bom pen a lot uh leh amau mai-ah a bom a leng laitaka Vietnam ten thau tawh kap ai ciah a bom amau mai lian a puak in, amau lawmta teng liam gawp. PUBG a pen bel hi lo maw? Vietnam a pen hi ei, tua pen military base a kipuak inah, siavuan ten kem. Tua zawh ciang America puak phei, a lawmte khe tan om, khut tan om, amah a mai vun tolh. Kha nih khit ciang bekah kiveh khuan om ai cianga, kha nih khit ciang a zite tek uh hong pai. A zite hong pai inah a lawmte hong ban veh uh hi ta. A lawmte hong veh, hong veh uh cianga, a khut tawng tawh, khe tawng tawh na om uh ai cianga, a zite un a zungbuh suah unah, kiteng nawn kei ni, nang khe tawng khut tawng ken hong kep ngap lo, nang la kei hong kem thei nawn lo ding na hi ciang ci, a zungbuh suah khia unah, a lawmte pen, a galkappihte a zite un khen. Amau la zato pan a pusuak thei nai lo ai cianga, na sa lo mahmah unah, zi hong hawh masasa lungtang na lua si ci ei. A zite un khen lianlian ai cia. In amah zong a zi a hawh ding ni hi ta ai cianga, kihta pian. Hong hawh kei zaw mai leh, den ciang hong khen kha leh ci. A zi hawh, a zi lut, lut phei inah, a zi in hopihpih, aw, nang hih bangin na liam maw, poisi e cin. Hopihpih, hopihpih in. A zi a pau sungah pan a zi gen teng zong kiciantak za thei lo. A zi khut bebek en. Cik ciang a zungbuh a suah ta maw cin. A khut bebek, a khut bebek en inah, suah ngei lo ai cianga, a zi a ciah ding cianga, na khawlsin, na khawlsin ci. Bang maw ci, nang na zungbuh na suah kei, nang hong khen sawm lo maw ci. Bang hang kikhen dihdih ding, tawntung a ding kong tenpih ahi ve a ci leh, ka lawmte a zite uh hong pai inah, nang shopping mall hong paipih thei, hong vakpih thei nawn lo ding. Sum la ngah thei nawn lo ding, na sem thei nawn lo ding. Na mel khawng zong sia lua tai cia ken hong daipih ngap lo. Cin kikhen ve uh e. Nang kei hong daipih ngap maw? Nang kei ka mai la hoih nawn lo, ka mai vun teng la sia gawp ta, nang ka mel sia gawp ding a mi lakah hong daipih ngap na hiam a ci leh, a zi in, he, tua khawng lungkham huai kei lua. I kiten cila zong mel sia kong sak limlim hi ci. Na mel hoih manin kong tenpih hi kei. Kong it manin kong tenpih hi, na mel siat manin hong khen kei lo ning ci. Kician bilbel sai ngei tua pen. A zi in tua ci leh amah a lungdam lua mahmah in. Amah dan plastic surgery neite a tangpi inah kum 2 le lang khawng inah dam siang pan hi napi amah kha 5 sunga dam. Tua pen psychoimmunology kici inah, ko psychology a sin khate inah psychoimmunology kici inah cancer cells khawng zong i lungsim cidam le i cancer cells do kikte hat tuam ahi ve. Zo thei mawk ahi ve pawlkhat in. Na lungsim a sung dam le a pualam hong dam baih ding. Na nupa un kisel unla, i mu thei kei zek dih uh, koikoi hiam a tangsia tung dawk ding ahi. A pua hong kilang. I sungdam le a pua zong hong hoih. Jesu in Pasian tawh kilem leucin, zawmahte bel Pasian a ding ni khat thu hi ve ci ahi ve. I telsiam hia? Tun zong na innkuan a na buainate uh, na haksatna nengnengte uh, Pasian tawh na kilem leucin ama ding baih lua hi ve aw dangte. I nu zukhamte khong i kah khumkhum lai pen maw, Pasian tawh hong kilem leu maw, cikmah hun a zukham ngei lo bang zen uh hi ve aw. Topa tawh kilem ding pen Jesu in thupi sa zaw. Inn sungah haksatna na nei maw? Jesu in Pasian tawh kilemsak dingin hong pai hi maw? Kilemna kumpipa hi. Na kilem leucin a pualam aman hong damsak ding hi. Lano tawh hong paina, tua bangin hong pai cianginah mipite kiko ziahziah, Hosana, Hosana ci ziahziah. Ahi zongin tua laitak na tel mahmah ding uh. Topa Jesu a dawnte maw, Jerusalem mipite hi lo ahi maw? Jerusalem ten Jesu pakta ngei lo. Luka 13 sim uh. Jesu pakta lo uh ahih ciangah Jesu paikhia inah gal et inah kahtam lo. Jerusalem aw, Jerusalem aw, akpi na no a huai bang kong huai nuam a, nang na ut kei hi. Jesu Jerusalem khuapi ah kita ngei lo. Bethphage, Bethany cihte khawng, Galilee mite khawngin zui, khuapi ah Jerusalem ah Paikan pawi zang dingah a na pai khinten zong a thu teng za khin ahih ciang na dawn a Jerusalem miten deih lo. Melbourne ten Jesu i deih ta maw? Khuata i om lai bel Pasian kisam mah i ve hang, khuapi ah bel i ci pian ta hia? Israel khuata tengin Jesu pakta in a khuapi penin pakta lo hi ve aw. Vikaspuri ah Jesu it mahmah in Melbourne ah it lo na hi uh leh bel limtak ki-et kul ei. Malaysia ah Jesu sam ah kikoko in Melbourne ah kiko zo lo hi leh bel limtak ngaihsut kul. Jerusalem ten zong na pakta lo, tua mana Jerusalem ah kuate om hiam cih leh maw, siampi teng om ei. Lai Siangtho siam Pharisee teng om ei. Pharisee te sang a kisiamsak zaw Sadducee te om. Sadducee i cihte in Mosi gelh teng bek Lai Siangtho hi ci uh ei ve. Thuhilhkikna dong bek Piancil pan kisiamsak mahmah, Mosi bek hi Pasian kamsang takpi ci uh ei ve. Sadducee tenah Saddukai a ci zong om maw? Hih teng thum om, galkap bute om, mi nuamsa teng Jerusalem ah om ahih cianga Jesu na kisam lo uh ei ve. Amau agenda le Jesu agenda kibang lo. Tua hanga Jerusalem hong lutsuk ding cianga Pharisaite pawl hong pau panta. Bang ci uh a leh, bang gen uh a leh, na mite daisak dih o Jesu aw va ci uh e. Mi Pasian phata nuamsa mahmah lai kha nawngkai a sound hong khiam dih uh ci dan deuhte pawl ahi ta ve tua pen. A music tum dan uh kei deih nam hi kei. Nang hong kibia hi lopi, Pasian kibia hi ve. Nang lungkim nading kihih lo Pasian a ding, Pasian lungkim le hun ka cihte pawl ahi ken tuate. Francis Chan amau tua Hillsong te dan pawlpi lianpi hi na mah. Pawlpi neu mahmah khat a va kikhawm. A kikhop leh Tedim labu bek na sakpih uh. Tedim Mangkang ten Tedim labu sa sam lo hymns ka cih nai maw. Tedim labu bek na sakpih uh. A cih a ciang a nuam kei ta kei praise and worship a cih leh a lungsim a Pasian hopih in. Nang hong kibia hi lopi, bang hang nuamsa mah ding na, ken nuamsa veng e na ci ci. Phatna le biakna nuam kei i cih khawng maw? Nang nopsak dan a pai na hih leh bel nuam lo mah ding ahi ve. Ang Pasian nopsak dan a bia na hih leh bel na biak pan nuam a sak nak leh a hun na hi ve. Nang nopsak kisam lo. Pharisai ten zong Jesu tawh agenda kibang lo nei uh ahih cianga, a tup a ngim uh kibang lo ahih cianga Jesu kiang khawlsak in ci. Tua ciang Topa Jesu a dahhuai mahmah hong tung. Olive mual pan dena i etna mun pan Jerusalem en suk inah a nih veina ding kahtam lo. Ei Lai Siangtho ah bel om ken, Mangpau ah sim leu cin Jesus wept ci inah, wept in gen kha lo, khitui nul thingthiang lo. A Greek pau in sim leu cin Jesu kap a hawk hi ci ve. Kap ngongoih mai ahi ve. A nuih zong a kigen ngei mel lo pa, kap a hawk haha ding zak hak takin teh. A kap gigete bel a ngeina hi cih thei inah. Hong kap mun lote bel kap zel tai cih thei. Amah bel a ngeina hi, a nehno peuhpeuh hi cih thei inah. Ang kap ngei mel lo, hong kap bel nuam het lo mate. Ka khua uah papi khat A zi nih khuai ta. Na sa lo mahmah, a pa mahmah hi ven. Kap ha ha, khangnote ko zan hak. Lawmlawm maw, nahtang to lawk ne kha ka maw ci kah tam lo, kap ha ha, papi topi. A tu chiucheu, min la sa le zong ci leklek, a ip sungah a khut a tat lelek. Nui le zong ha dawk a nui kician ngam lo, mi zahtak loh ding lau. A ci khat, zum zong zum zo nawn lo, ang hawk ha ha bel khangnoten ki-en zo lo hi. Topa Jesu Jerusalem en a hawk ahi ve, a Lai Siangtho na gen, kiko a kap ahi ve, kap khia ngoi ngoi takpi ve Topa. Bang gen a leh, nang na mittaw tawntung nopsak nading kilemna, peace, shalom, hong pia thei ding pen thei lo, nang na mittaw, nang a ding kikhel ta, galte hong pai ding a hong that cimit ding hi. Na biakinnpi nangawn suang khat pan khat kicimkhia mang ding hi. Bang hang, bang hang? Nang Pasian in hong veh hun na thei kei hi. You do not know the hour of your visitation. Pawlpi mite, bangbang na tuak uh thei keng. Leitungah piang na hih leh Pasian hong veh hun om ahi maw? Hong veh hun na pelh leh maw, Pasian pen gentleman ahi maw? Gentleman i cih ciangin ah pasal mi kiciante. Nungak hel bang pen car a tuang ding hileh a nungak nu a ding kongkhak honsak, restaurant pai hileh tua uh ci, thunuam mahmah, kician mahmah. Ahi zongin ah hong ngai keng ci kha lecin, aman hong ngai hong ci teitei lo ding. Aw, nang kei hong deih lo maw? Hong zahtak ing ei na decision cin hong paikhiatsan ding ahi. Tuate pen gentleman kici ve Mangpau. Mi hong ngai lo lak hong va kitat sawm teitei lo. Aw, hong ngai lecin bel ken ka lungtang teng pen, hang hong deih lo na hih leh lah phamawh kei ung, na thukhensat nang zahtaksak ning a cite pen gentleman e maw? Pasian maw gentleman mahmah hi aw. Jerusalem nih vei zawh sawm a, a nial uh ciang maw, kei paikhia ning a ci. Jerusalem, Topa Jesu in hih a gen zawh kum 4 ciangah Rome te hong pai. AD 66 hong pai. Jerusalem hong um ci uh. Kum 4 vilvel kuamah pusuak lo a um ci un. Tua zawh ciang nek ding nei nawn lo ciang nupi khat bangin a ta huanin ne ahi ve. Josephus laigelh na sim uh leh gilkial lua uh. Tua zawh ciang Rome ten hal un ah, tua hun laitakah AD 70 a Olive muala Olive singkung teng tankhia un ah, Judahte singlamteh kilh ziahziah uh hi ciang, tuni a Jerusalem va pai le uh cin Olive singkung na muh teng AD 70 khit a kisuan tawm, singlamteh bawl nading a zang uh. Million val that uh ahi ve Judahte. Jerusalem biakinnpi zong hal uh ahi cianga sia a suangte kiasuk den ciang a suang zong en pak ni in ah, inn tung pana suangte zong kiasuk, suang tawh suang kikalah kham, gold om ahi cianga, tua gold te lak nadinga suangte kalkhia uh ahi ciang, suang khat pan khat a tunga khat zong om lo. Tua hi ve Jesu in khat pan khat zong kithuap lo ding a ci. Tua pen Pasian a tunsak hi lo ahi aw pawlpi mite. Pasian in tungsak lo. Jesu kahtamna et uh leh Pasian a khut lakhia, a hutna, a kepna khut lakhia hi ve. Pasian in sisuk aw hong cih kul lo, tuahsia aw hong cih kul lo. Hong hutna khut na deih kei leh aman lakhia leh maw, dawimangpa'n nang hong ne ding a man den ahi ve. Isaiah tua pen Pasian hong hamsiat kul kei, thuak in hong cih kul kei Pasian in. Peter laikhak na sim uh leh dawimangpa nisimin humpinelkai bangin hong ne dingin man den hi ci. Pasian in hong kem kei peuh leh, hong hamsiat ta kei leh zong dawimangpa'n hong ne ding ahi ve. Tua suangte pen AD 70 a biakinnpi a tung lamah a kiakhiasuk, tuni dong a kikhoih lo a om hi. Suang khat pan khat kalkhia ngekngek uh ahi ve Rome ten. A nasiat dan. Kahtam lo ngekngek. Hih teng khempeuh hong tung ding hi, bang hang? Pasian in nang hong hel hun, hong visit hun na thei kei hi. Nungak pawlkhat zong pasal kicianin a hel laitak kisa thei le uh, pasal gina lo zong tuak thei uh hi. Dating style hong hilh bel hi kei ing in ah. Ahi zongin ah, mi hoih in hong hel laitak khong na kiphatsak khak uh leh a hoih lo pen tawh kiteng thei. Ka inn khang uah Lamka Nu Cing kici khat om in, a sangsiapa uh pen a talkolh in ah, talkolhpa, talkolhpa ci a koko uh. Sangin hong zawh ciang amah pasal hong suak ziau. A talkolhpa pen tawh mah kiteng kha. Topa'n Jerusalem-te nih vei va hel e, Jesu in ah. A deih lo ciang, aw, hong deih lo na hih leh kei na kihemkhia ning ei. Pasian a kihepkhiat leh dawimangpan that cimit ahi ve. Tunin Topan na innkuan uh hong nawk nop laitak maw, na kiphatsak khak uh leh, tun tuk leng zong thokik na ning na cih leh maw, na thawhkik theih loh hun hong tung ding hi. Khatvei hong phot maninah thokik zo den ding kisa kei aw. Mawhna zol bawl kha kei aw ci i labu inah. Topa Jesu kap ngengek ahi ve. I kha mit kivak hileh Jesu inah i innkuante kong en inah kahtam a lo ngaungau ta maw? Ken no hong kem nuam. Ken no thupha khempeuh hong pia nuam. No ut lo hong ci tam Topa Jesu in? Na lungsim a kuamah na kap bawl pah nai kei o, no hi ei kong gen. Midang na pia kei o, no hi ei maw kong gen. A khauh mahmah khat hong gen ning ei. Hehpihna tawh maw? Hi na tel vo. Australia, Melbourne, Zomi maw? No tawh kisai masa lo ei maw? Pawlpi zong no tawh kisai masa lo. Tuate zong thupi mah. Ahi zong no tawh kisai pen maw, nang le Pasian le na innkuan, na zi na ta teng ahi ve. Tua teng bitsak photphot o, a dang teng Topan hong sempisak lel inteh. Na innkuan bit loh lianga pawlpi a zong kizat kul kei. Pasian pawlpi hi a man kem inteh, mang dingin a deih le mang inteh, khang dingin a deih le khang inteh, nang lo tawh zong Pasian hi thei. Na innkuan kem photphot o a ci nuam ka hi ve. Pasian thu a sut ding pan nipi ni sim hong sut na ning, nang nang innkuan tek na tavuan dih. Ka sut kei leh lah Pasian in kei zong hong hemkhia lel inteh. Amah pawlpi hi khamkhual a hi kei. Hih a man bang ka gen ngam nawn loh hun Pasian vang ka tungah om nawn kei inteh. Tua ciang hong it la om kei inteh, Pasian vang la ka tungah om kei inteh. Ahi zongin ah Pasian vang ka tungah om sung hih sut ding hing. Tua ciang hih teng pan Pasian thu kilui ding maw, no lungkham kul lo, no lungkham ding pen na innkuan na ta a piangthak hia, nang na piangthak hia, na zi a piangthak hia, Pasian tawh na kilem uh hia na buaipih uh. Ei mite in innkuan kifocus lo lua hi ve aw. Mipi lakah bangzah ta in nuam le zong maw, crusade bawl, mi hong ki-ap. Khatvei bang ka thugenna khatvei thu ah mi 80 piangthak ahi ve. Kei inn ciah ka nu zukham ah na lum. Nuam tuan het kei. Tua piangthakte ka it lohna hi kei. Tuate sang ka nu piangthak zaw leh ci i lungsim in ci mai hi ve aw. I lungsim a siat veve dan. I innkuan a nop kei le maw, bangmah nuam lo hi. Worship ah i ding in ah, i diang kei zong ah, inn sungah kitawng hi le nuam tuan kei e, kineih khem kei le le. Na tate tawh Pasian a kizom hia, nang tawh na kizom hia? Na sanggamte ci nai lo ka hi maw? Nang immediate family. Kuate hiam cih dan le zi le ta i neih khit ciang bel i sanggamte zong i behte suak ci uh na pawlkhat in. Ka gen zawk pen na zi na ta tawh Pasian a kizom hia, nang tawh Pasian a kizom hia? Topa Jesu in ung na innkuan uh hong veh hun om dingin na kidawh siam kei uh leh, Mizo pau kawm leng na kidawh fuh kei leh, na kidawh lem kei leh hong taisan thei hi aw. Hih lai-ah a kammal pen a thupit dan, Jesu a kah pen maw, Jerusalem-te aman a tan loh mana kap hi lo ei ve. Jerusalem-te in amah tang lo ahih mana kap hi ei. Aman Jerusalem kisam lo, Jerusalem in amah kisam. Aman nang hong kisam lo, nang amah kisam. Topa a kah ngawngoihna pen Jerusalem-te in amah nei leh a tun theih nading uh thei lua, thupi lo ding thei lua. Ahi hang amah deih lo ahih cianga a supna uh a muh ciang aman kahpih liang ahi ve. Piangthak lo na muh leh, khangnote, Mangpau tomcik hong zang pak ning aw. No matter what you miss out in life, please don't miss out Jesus Christ. He's the source of true joy, peace, and fulfillment and contentment in this life. I have experienced sex, drugs, party, whatever you can mention. Been there, done that. Nothing satisfies in this life except Jesus Christ. All the rest, go to a party, you'll come back more empty and lonely after a few hours. Na adrenaline rush a kiam ciang lungleng kik ziau ding. You'll feel lonely in the crowd. Have you experienced that? Being lonely in the crowd. Bangbang ahi zongin ah, na nuntakna bangbang na sup lawh zongun Jesu na sum kei uh hehpihna tawh. Sin khak loh tuamtuam nei ni uh teh. Ahi zongin Jesu sin kha loin na om kei un maw. Jesu tawh kisukha lo, kinawk kha loin om lo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Topan hong kep kei leh maw, pawlpi mite, dawimangpa pen Pasian i a khut lakhia ngeingei leh ei hong ne nuam a humpinelkai bang ci zen hi ve aw. Tua hanga kum thak ni a i thugen i theih lai leh, Topa hong phawk in aw, hong mangngilh ken aw. Ko innkuan hong phawk in aw. Hong paisan ken migi Topa. Kong thum hong za in. Na innkuan uh a tek dingin Jesu a sam zo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Kumpipa kahtam loin kiko ngaungau a, kamsang hong suak hi. Mailamah a siatna ding uh genkhol kamsang Jesu. Cikmah ka theih ngei loh, tutung hih Lai Siangtho mun ka sut ciang ka theih, Dr. Sinclair Ferguson i hilhcian pan ka theih pen, a kammal lawhdan nangawn pen David in Absalom sih in ah a kiko khumna tawh kibang hi ci. Kumpipa David in ah, a tapa Absalom in a thu mang khinkhian henla a pa langpang kei leh, kumpipa hauhna teng a nei ding kim lai a pa langpang a, a sih ciang a, bang ci a le David in ah, David in a tapa galbawl lopi maw, a tapa in David galbawl ahi ve. A sih ciang a bang ci kumpi David in, Absalom, Absalom aw, na tangin kei si zaw mai leng maw ci e maw le. Ka neu lai un tua dan la khat om ngei, om ngei vio, na thei uh om mah maw te. Mumang theih lai veng aw. Absalom, Absalom aw, na tangin kei si thei leng maw. Topa Jesu in, Jerusalem, Jerusalem aw, akpi na no huai bang huai nuam hi veng. Ken kei nopsakna sungah hong omsak nuam lua hang, nang kei hong deih lo, Absalom aw, Jerusalem aw, ci. Absalom in a pa thu mang maimai leh mel hoih tabuang lai, kam siam lai, mi a kimuhpih teng khut bang napsak dakdak, thupha san ding dan. Ahi hang a pa langpang sese. Den ciang Pasian langpang khong hi khak ding hong lauhpih tak hi ngei aw. Kithukhualsak lua in Pasian langpang kha. Kiminam khualsak lua in Pasian langpang kha. Na innkuan in Pasian nei lo kha. Kibiakna khualsak lua in na innkuan ah Pasian om lo kha. Nang biakinn ah buai lua. Na ta teng mangthang kha. Lamka kal khat ah nga vei khong kikhawm zel kai cu, kei sia ding buang ah i kikhop tam lua ci kai ve. Sani ni le Nipi ni ci lo buang na inn tek uah na tate uh tawh thu ngen un a ci kai ve ken. A kisap le sia inn ah hong vak ning. Na tate uh vak sansan kei un, la pawl sin sansan kei un a ci kai ve nupite kiangah zong. Biakna mi lua i innkuan hotkhiatna tang kha lo ci om thei maw? Pawlpi vei lua innkuan teng mangthang om thei. Absalom, Absalom, Jerusalem, Jerusalem aw. Kah tam lawh ngaungau. Simsim leng na lua hi mai. Topan hotkhiatna pia nuamin amau thudang tawh buai. Rom-te khut pan suahtak ding khong tawh buai, amau Pasian tawh om leu suakta zo ding a i lam thei lo. Church history ka sim a dahhuai, pawlpi tangthu ka sim teng lak a dahhuai ka sak penpen Joseph Stalin Russia gam ah hong khang in a, ta Khristian khempeuh thah sawmin, Pasian um lo bekbek lam sawm in a, Khristiante a million 16 that ding a hong kipan in a, Khristiante that ziahziah ta in a, Russia a pawlpi mi Synod, Orthodox Synod-te, Orthodox Russia pawlpi lian penpente meeting nei in a kikup uh bang a na thei uh hia? I puantual silh ciang bang color zang ding ci kikum zen uh hi ve aw. A galpau Joseph Stalin Russia kumpipan Khristian teng that sawm a, mi that that ta in pawlpi makai teng bang puantual color silh ding ci kikum a, Moscow kimukhawm hi ta lawmlawm. Mittaw vanglakte mittaw hi. Khamit kihong lo vanglakte kihon loh dan. Topan hotkhiatna pia nuamin amau thudang a buai lua Jerusalem-te. Sum a buai lua, den ciang biakinnpi ah maw. Nisim nek tawm a buai lua. Minam vai a buai lua. A galte uh tawh buai lua, Pasian tawh buai uh sang. Pasian sang na galte peuh na buaipih zaw kha uh hia? Pasian hong hopihna sang na Facebook a comment khat khawng na lungsim uh a ging ngaih zaw kiaukiau hia? Melbourne-te zong den ciang buai lua Pasian i miss out khak ding lau hi veng aw, Pasian i neih khak loh ding. Buai lua liang Pasian tawh kipelh kha. No innkuan tek zong Topan hong veh lo ang nusia lo ding ahi aw. Ai hong veh laitak na ngilh kha kei uh. Na kitawhkhial kei uh. Kumpipa kilemna bawl dingin hong pai. Kumpipa kamsang hong suak in a kah tam lo. Kumpipa mah in a biakinn hong hah. Thuciam Lui a theiten thei ding, Israel-te kumpi thak hong om ciang biakinn hah zel uh ahi ve. Biakinn hah kumpi naupang khat na thei uh hia na lungsim uah? Josiah cih khawng na za kha ngei uh hia? Biakinn hong hah uh ahi ve mate. Israel kumpiten biakinn hah theih nading khuan nei. Jesu zong kumpi ahi cianga biakinn hong hah ahi ve. Biakinn hong hah in a, bang hanga hah hiam cih leh, tua biakinnpi pen Jerusalem gam maw, seh li lakah seh khat pen biakinnpi zen ei, a gol dan. A Jerusalem khuabup seh li lakah seh khat biakinn compound. Biakinn compound numeite tut nading om, papite a ding om, Gentile-te a ding om. Gentile-te thungen, thungen cih ciang Topa tua hong pia in, tua kisam ing, tua hi lo. Topa tawh kithuahna mun ahi ve. Communion. Gentile-te, Judah mi lote tawh Pasian biakinnpi ah hong pai ciangah a kithuahna mun sese uh ah sumbawlna koih ta zen uh hi ve aw. Ganhing khawng zuak Gentile-te lutsak lo uh. Jesu hong pai in hah ahi ve. Topa tawh na kizop ngeingei le maw, na kizop ut le maw, na kizopna a nai nawngsakte maw, Topan hong hah ding ahi ve. Topa tawh kizom nuam mite i kizopna a nai nawngsakte Topan hah ding hi. Ka gen laitakin ka lungsim ah hong suak pen, nung in ah Sia Pum Khua Thang in hong gen a, ko amah tawh cialpi bawl khawm in ah Imphal ah Sia Pum Khua Thangte biakinn a kisuksiat ma in ah ko veng lamate kisusia ta phai ah. Tua zawh ciang Sia Pum Khua Thangte a kihal. Tua zawh ciang sanggam Thahdote biakinn sungah Meiteite lut. A video kizaih. Meitei pasal nih numei kineih a, Jesu min tawh kitengsak uh. Thau khong kuah lai a. Tua zawh ciang sacrament dawnna haite a zu sungun dawn uh. Biakinn sungah. Ka muanna ka sak dan. Sia ka hih hang hong genkhia mai ning ka lungsim a siat dan. Ahi hang a khonungin bel Pasian in maisak zawhna hong pia. Tua hun laitakin a om hi leng ka kiangah om khat peuhpeuh tawh sat phei nuam si nge ci ka hi ve. Sacrament Jesu i phawkna lenggah zu dawnna ah zu sung lawmlawm un. Ciamnuih bawl lai. Singlamteh khong cilphih, pheituam sungten khong singlamteh hen uh. Nat dan. Tua ciang na sa lua video en kawma khitui luanga. Topa lawmlawm nang hong um lote nong simmawh si e cia ka om leh. Pasian hong hopihna ka theih pen. Nang tua leitung in a bawltom building biakinn a kisuksiat, a kithangsak na sa lua maw? Ken thupi ka sak zawk pen biakinnpi taktak ahi thuciam thakah nang nuntakna hi ve. Na taksa na siangtho sak hiam hong ci. Pasian in hih i biakinn sang maw? Nang taksa pen a temple ci ciang a siang ding thupi sa zaw hi maw? Nang taksa ah, nang khalamah Pasian tawh na kizop ding hong dalam leh Jesu nei taktak na hi leh hong hah siangsak ding ahi ve. A hah ding na phal uh tam? Jerusalem ten bel phal loin maikal ciang that ding uh ahi ve. Ahi zongin ah, dena David a pen hong pai kik leng ka lungdam mahmahna pen Pasian tawh kithuah a nopna pen haksa tom phial le zong a tawpna pen gualzawhna hi teitei ci nuam ahi ve. Maw? A tawpna zo lo ding hi leng bel lungkiat huai ding in ah, bangbang i tuak zong a zo ding hi photphot hi ciang a. A phi pen omsa kinungta hi ve Khristiante. Manchester ten nungah tampi a zo mawte. Liverpool ten zong zan lamah zo ahi ve. Bawlung suih khawng en dingin maw? A zo thei khinin a highlight en leng nuam mahmah hi a ten zo le maw? A hun laitaka a zo thei nai lo a i et le bel kici kei in ki-ip kei a om in ah. Khristiante bel a zo ding i cianga bangbang i tuak zonga nuam. Bang hanga zo ding? David in bel Absalom sam kik thei lo. Absalom, Absalom aw, na tangin kei si thei leng maw ci. Jesu in Jerusalem kah tam lo in maw? David tawh Jesu a kibat lo mana maw kumpi tektek. Jerusalem tanga amah si ahi ve. Nang tanga Jesu hong si ahi ve. Absalom, Absalom aw, nang tangin kei si thei leng maw cih pen. Jerusalem, Jerusalem aw ci, khamkhual, khamkhual aw, nang tangin kei si thei leng maw ci nawn lo Jesu in. Nang tangin kei si ing ei. Ka pa tawh kilem kik ta aw a ci. I kumpipa tua hi ve aw. Hong vua ding ang pai hi lo a, kilemna bawl ding pai hi ve aw. I kamsangpa i siat nading hi nawn lo, i hoih nading tangko ang pai hi ve aw. I siampipa in ah tuuno tawh kithoihna ang bawl lo a, amah mah kithoihna ang suak hi ve aw. A ciamteh nuam na om uh leh i zawh nadingin ah lamakaite zong hong paito unla, lungsim a suak la khat ahi hang ka uppa ka thei hi cih sanin maw? I slide pen na ciapteh nop ding un a tua bangin kong gelhsak a. Nisuh nipi ni-in ah i mangngilh lo ding. Lano a zat bangin Pasian in a mite le a vante zangin na sem hi. Nang na kiphal le Topa in hong zang ding hi. Pasian zat khak hi zahvala leitungah nuam om lo hi. Na heh kei unla engineering te hi taleh, CEO te hi taleh, kei a teng hong kap pak ning ei. Factory a semte hi taleh, kamphente hi taleh, kumpi zum a semte hi taleh, hong eng kei mai ing. Pasian na sep khak angtang nuam lua. Leitung nasemte hong eng kei mai ing, hong maisak aw. Pasian nasep nuam lua mahmah ahih ciangin lungkim ngaungau ahih ciang tawntung dong a kimang ding. Kumpite kumpipa na sem kha lai ka ciang kei hampha kisa lua mai e. Khangnote zong tua zah vala, Pasian nasep zah vala hampha thuai om lo ei maw, na mu tu leh. A nihna, Topa deihna zuihpih in agenda dang nei sese kei in. Maw, Topa tawh kilem loin om pen gimhuai lua inteh. Zo tuan lo ding na hih ciang, zo lo ding veve pen kisurrender pah mai leng senpi hi. I zawh theih loh ding tawh i kilai leh maipawn khawng kinei ei ve. En zong zo lo ngei i ciang. Ang i zawh loh ding veve pen kipiakhia pah leng amah tawh kigual zo khawm hi. Thumna, mipi lakah tuamkai om tawntung ding a, tuate hangin na thanem leh nang mawhna hi. Mihon a kiko laitak Farisaite tuamkai a, bang pawlpi bang pawlpi na pai zongah a tuamkai pawlkhat om den ding. Ang tuate hang na kithanemsak leh Pasian in amau ngawh lo ding, nang hong ngawh ding ahi ve. Nang tawh Pasian kikal senpisak lel in maw. Lina, Pasian in khamangthang kahkhum hi, nang zong kahkhum in. Zudawn khat maw, angkawm khat maw, kahkhum loin mawhsak kei o. Pasian nangawnin a mawhsak ma kahkhum phot ahi maw. Na simmawh khat, mimawh khat, na khitui a luan kei leh a mawhna zong va gen sese dah mai o. Vei lopi in va mawhsak sese dah mai o, nang Pasian hi kei teh, nang zong kikem zo tuan kei teh. Pasian hong kem kei leh. Jesu in a mawhsak ma in a khitui luang phot hi ei. Khitui luang loin kuamah mawhsak lo ding hi hang ei. Ngana, Pasian in hong veh hun pelh kha kei in, kikhel suak thei hi. Ahi zongin ah ei kumpipa pen hong veh a, hong huai a, a muanhuai kumpipa ahih manin ah, i vekin dingin ken tua kumpipa nei, ken ka uppa thei ci ni ei maw.